Panghabang buhay. Ito, boss. Guys, mag-ampo niya. Kuno nga barangay.